Agpada amang namnama da Manolo ken Reynerio, miyembro ti Bagalay gada ni Fisher Fox Association, ang mapatgan ti kidaw da iti National Irrigation Administration Abra, ang maitantan ti panagrekep ti main gate ti Abra River Irrigation System. Dito'y ngamin ti paggapuan ti supply ti danom ngagturong kadagiti fish pan ti nasao a barangay. Ken iti masungad a May 16, tina ito ding apa nakairekep ti main gate ti Aris, rason a mapektaran dagiti adda ti fish pan na iti lugar. Dakkel na iti piktar mi kada kami nga aglalo kada asosasyon mi dito ma'am. No awan day tadanum nga dati aglalo tatan ma'am ke napudot ti tiempo. No awan ti danum na nga talaga dagiti fish pan mi pumudot. Sunto na dyan pakatayan to ti tilapia mi ma'am. Ada possibility na nga mabatan ti danom na? Ka una ma'am, mabatan talaga ma'am. Talat 2 days o 3 days. Pababata danuman ma'am. May basar ti record ti BFAR, 6,000 square meter ti kalawa ti fish pan ti barangay Bagalay ken Gadani Tayom. Ken nagiti nasa o barangay ti highest producer ti tilapia iti ili. Segon, iti Bagalay Gadani Fisher Fox Association. More or less 50,000 pay apiraso ti tilapia tinagyan dagitoy a fish pan. Numan pay addan iti harvesting stage ti daduma a tilapia. Kaadwan met kadagitoy iti adda pay laeng ti grower stage wenno madama pay laeng ti panagdakkelda. Antisiparan ti asosasyon ti posible a panakapektar dagiti tarakenda a tilapia. Na amuaming agregapton no ti kinser nangarami kam ti request letter mapanit ko'y provincial nga Katiniya. I-request mi nga may puspong kuma aging gana ti June 20. Sakpunto mga ma-harvest dagito kampenga kwa. Nagbalin nga tilapia tayo. Salad ni at babasit na pala. No bilang saan amay tantan ti panagrekep ti main gate, kidawenda anu mabalin ti barangay Gadani ti tumpakan ti danom nga agapo ti main gate. Dati nga uubra dito kuha, dito area. Ano kasto nga ikuati agtrabaho da baba adalang pangiklusan dito si RC jay pumping ako nami. So dito danomon awan to ti mapanijag pababan ito lang gadan iti pakakuan na jay. So nga makaalam to mo lang ti danom na dito bustandang iklus si main gate ma'am. Kalaksidan ti 17 ang miyembro ti asosasyon mapektaran pa dagiti individual nga daan bukod da a fish pan iti lugar. May palagip at ikang runan arason ti cut-off ti Aris, ket ti panagdalos, ken maintenance. Padpadasen pay laing ti news team ang maara ti takder ti niya, may naig iti panggep akid daw ti asosasyon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.